Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рмацәаз иҭакыз Тҟәарчалааи аӷа изымгацыз Очамчыра араион ақыҭақәеи рҿы инхоз изларылшоз ала афронт иацхраауан, еибашьуан. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала урҭ амш хьанҭақәа раан иҭахаз 155-ҩык иранашьан Аиааиразы амедал. Арратә ҳамҭақәа иҭахаз рҭынхацәа рнапаҿы ириҭеит атәыла ахада. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, иагьа аамҭа царгьы, аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз афырхацәа хашҭра шрықәым. Иҟазаат ҭынч ԥсҭазаара, иҟазаат уаҩы аҭагылазаашьа, ҳамҭақәа, аџьаус азыҳәан, ҳажәлар, аус зуа, аҳәынҭқарра зыхьчо идҳаркыртә еиԥш, ҳрыдныҳәалартә еиԥш аамҭа. Дара аибашьраан иҭахаз, зыԥсы ақәызҵаз хашҭра рықәымзааит. Иҭахаз рҭынхацәа иазгәарҭеит рыхшареи урҭ рҩызцәеи рфырхаҵареи иабзоураны аиааира агара шалыршахаз. Сара Минаиа Гәында, Минаиа Беслан иан соуп. Сашьагьы иаргьы Кәтол ажәылара ҟалоит ҳәа анырҳәа, убрахь ицеит, асааҭ 10 рзын адырҩаҽны, ауха ианцаз адырҩаҽны асааҭ 10 рзын еицҭахеит сашьагьы иаргьы. Аибашьраан иҭахеит Нанули Матуа-ԥҳа лашьцәа ҩыџьа. Аишьеи аҳәшьеи змоу ирдыруеит уи шаҟа ицәгьоу, аишьа ицәыӡра, аиаҳәшьа лцәыӡра. Убри аҟынтә егьа аамҭа царгьы, аишьа убри иара илашаны ишыҟаз абас, рыԥсҭазаараҿ ишыҟаз абас са сгәаҵаҿ иаанхеит. Убырҭ рыԥсы ҭоушәоуп сара иахьагьы сшазхәыцуа. Избанзар, дара ззықәԥоз, дара рхы зқәырҵаз иахьатәи ҳаԥсадгьыл ахы иақәиҭуп, ихьыԥшыму ҳәынҭқарроуп, абри аҟынтәи сара урҭ ԥсуп ҳәа исыԥхьаӡаӡом. Дара рымацара ракәӡам, убырҭ ирывагылан еибашьуазгьы, урҭгьы иԥсӡам иахьа, избанзар, иахьа ргәалашәараҿ иҟоуп ҳажәлар. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.